Turillo! Turillo! M'avete chiamato? Andate in camera vostra, fatevi la mappatella di quei quattro stracci che avete e ghiatavenne. Addò? Dove volete voi. Io vi licenzio, non fate più per me. Queste, oi, queste sono 500 lire. Ve le regalo e statevi bene. Ah. Me ne mannate, eh? Eh, te ne mando, sì, te ne mando. Perché sei un Lazzaro, uno scostumato e un facchino. E come si dice? Dio te ne liberi e pazienza stancata. E la pazienza mia si è stancata. Non te voglio tenere più, va bene? Vabbè, vabbè. Io avevo capito che così andava a finire. Tanto è vero, quando ho voluto sapere, mi avevo trovato anche il posto. Ma, come si dice, mi ero affezionato, ecco, mi avevo affamuliato. Mi voleva bene come un figlio. Ma fa niente, poi così avete comandato e così si fa. Ma però, vi dico che se voi siete un signore, resterete sempre uno sconoscente disamorato e senza cuore. E io sarraggio sempre Turillo Monnezzaro, che lo Lazzaro, che lo scostumato facchino, sì, ma che l'ha salvata la vita, mettendo a rischio la soia, a se no sarissimo morto. Avete capito? Oh, non parliamo più, mamma va che fa la mappatella le quattro stracce e me ne vado. On Felice, state buono, eh? Ma ricordatevi che ve ne troverete pentito. Pentito ve ne troverete. E vattene, hai capito? Vattene, non perdere tempo, votte in mano. Ma voi vedete, quando è scucciante e la vita che mi ha salvato.